ni'n Clwb Hoci Pwllheli! A ni di sgwad heddiw! Rydyn ni'n chwarae unwaith yr wythnos ar y ddydd Iau. Da ni'n cael dysgu sgiliau newydd. Da ni yn cael drill a wedyn da ni'n cael gêm efo'r sgiliau da ni wedi dysgu. Da ni angen coesa a breicha rif i ni allu rhedag, anelu a defnyddio'r ffon i hitio'r bel. Mae Clwb Hoci Pwllheli yn fywiog, yn hapus ac yn llawn mwynhad. Amser i weld pwy di pwy yn y tîm. Y person sy'n wastad yn hwyr ymarfer ydi dal ni. Y person sy'n byth yn gwrando ar y fforddwr ydi fi. Treiner gorau ydi Gwyl. Treiner mwyaf diog ydi Daisy. Y person mwyaf debygol o gael cerdyn coch ydi Rwbi. Y person sy'n mwyaf debygol o chwarae hoci yn y gemau Olympaidd ydi Adaloni. Y person sydd ddim yn swyl ydi Eli. Y show-off mwyaf ydi Ella. Tro Clwb Hoci Pwllheli ydi hi daclo sialens y sgwad ar ddiwedd yr rhaglen.